Sikhumula Bona FM masitibane ke thina ke xa mezujona ke imihlanu phambi kwale bethala ntsembika 6 o'clock.
Right, Mkumura FM izuzethu masenza lokho nes 4 minutes before the hour ka 6 o'clock Mkumura FM 95.8 megahertz the voice of Fasasa makabaxolele man makabaxolele DJ Sabs on the ones and twos bethina no Sacha wasifaka kumpela veki you know Sacha wasifaka we long weekend sabulela futhi man inkosi kakhulu for blessing us with umculo omnandi kangaka kanti ke Mkumura FM ngasifonela if mhlambe yafuna uqonda into ngabana jonga man lwe no man content for ithetha you know content for ithetha ndidive ndaze ndajuluka you know kanti ke sekhona lokho ke apha emikhini bhuti wami kunjani namhlanje iphila kunjani kuwe man I'm good wow uxabene njani unomsindo ndiyabona unomsindo yo uyaqala ukuza yaqala bhuti oh okay wow hayi no uzoshiya imark la ndifunekayo man enkosi kakhulu bhuti wani kube kanti siblessing ngomculo mna otherwise bakhona abaphulaphula bangakwaziyo ungubani uDJ Sabs ngubani esuka kweliphi icala okay igama usevuya mchithakali yaziwa ke abundlela kuye eBrazil 11 esisabs DJ Sabs oh usuke emdantsane oh okay wow so kulempela veki izikhiphane zo DJ show lezi gigs left right and center busy yeah oh namhlanje ndizabe ndikwaThiri kwaThiri okay Gomso ndise eKing Sears Place okay then later on bese Rhythm Bar Islanda Rhythm Bar ilapha town most ne yeah ndiyibona alright so abafuna ukuthi wena kube kanti uzodlala kwi events zabo you know DJ Sabs ufumaneka kweliphi icala yena oh ndikhona ku Facebook is siyavuya mchithakali o WhatsApp
WhatsApp hayi masikabe kabe banikhangela lapha ku Facebook usiyavuya Mthuthakali yeah. Okay, so but njena i-inbox ayonto efane hoyekale nje WhatsApp at least yakhawuleza into yakhona. Kanti iyawuyakali inbox xa unomessage ayatsho ba I know Une message. Okay, wow man. Buda siyabulela kakhulu man ngosiblessa ngomculo omnandi kangaka. Hopefully abaphulaphuli bekumana FM baza kubhukisha. So we wish you nothing but more bookings man enkosi kakhulu. Yes man. Alright team Plumana FM, it's 2 minutes nje ke phambi kwabekani ke thina ke sithi siyaphuma apha enqubeni. Thank you so much to DJ Subs ngosiblessa lokho ke ngomculo njena ke omnandi osweet or relevant bethunana saphinda siyenza lokho ke lento lena Monday to Friday if mhlawumbe ucinga fama mhlawumbe uphosiwe saphinda sidibane ngomvulo same time same place nje ke siqhelo ke Hustler Drive kunkana FM will be back nje ngomqolo andishiye nodwa ke nishiya naye mani kwethunana uphathwa kahle sithi na ke sokwense konakele. You know yafuneka lando once in a while ujuxuza uphinde ubuye uyoguqa phansi, you know, after wonke lo mjuxuzo lo ubuyenza uphinde ubuye uthi gospel nyana uthi cawenyana uthi mthandazo nyana. Please do enjoy your weekend bethuna papa yini wasithiwane Monday 3 to 6. Jehova sewufiki izulu sephakathi kwethu sebonake